Ам сӕ назбӕлас ӕххӕссы цары онг, ис сӕм ӕцӕг Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Ӕрбахуыдтой уӕуарзондӕр аргъӕутты персонажты. Сӕхи та фӕцӕттӕ кӕнынц цалдӕр мӕйы, цӕмӕй сымахӕн нӕ чысыл хӕлӕрттӕ балӕвар кӕной ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны райдыдтой ногазон равдыстытӕ скъоладзаутӕн. Базонгӕ уа! Ӕз дӕ хӕрӕг хъихъы. И-а, и-а, ӕрбакӕсут ма мӕм, кӕд рӕсугъд базыдтон мӕхи. Ницы уадиссаг. Мяу, хъазгӕ кусын, хъазгӕ. Сабитӕ аныгъуылдысты ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕйы ногазон равдысты фӕрцы, базонгӕ сты сӕ уарзондӕр мультипликацион ӕмӕ аргъӕутты архайджытимӕ ӕмӕ бакастысты театралон равдыстытӕм. Хорз хӕлӕрттӕ ссардтой. Фу, ын-иу демӕ дӕр чи бафидаудзӕн. Сыст, ӕхсынк ӕмӕ хъуг. Мӕнӕй хынчыкк, дӕхимӕ мӕ ма смӕсты кӕн. Стӕй мын мӕ хӕртыл дӕр ма худ. Традицимӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн фӕуазӕг сты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг, стӕй ӕндӕр популярон аргъӕутты архайджытӕ. Ног азы хорзӕх уӕд, мӕ хӕлӕрттӕ! Ут мын ӕнӕниз, хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын! Мӕ ныййарджытӕ уӕ хурӕй ӕфсӕст уӕд! Ног азы хорзӕх фӕуӕд, мӕ хӕлӕрттӕ! Алы хатт дӕр ут фыдбылызӕй хызт. Ног азыл йӕ хӕстӕ ныккалӕд! Равдыст ӕмыдзаг у ирон кафты номыртӕ ӕмӕ зарджытӕй. Сывӕллӕттӕ фадат ис назбӕлас алыварс акафын ӕмӕ азарынӕн, афтӕ ма сӕ уарзон персонажтимӕ къамтӕ сисынӕн. Сабитӕ тынг райгондӕй баззадысты бӕрӕгбонӕй. Ногазы хорзӕх уӕ уӕд алкӕддӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Ногазы хорзӕх уӕ уӕд. Новым годом! Мӕ зӕрдӕмӕ сӕм мероприятие фӕцыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Снегурочка ӕмӕ Дед Мороз. Ногазон равдысты архайынц стай сывӕллоны. Программӕ ахӕссы сахатӕй фылдӕр. Хуынд ӕм цӕуынц республикӕйы ӕппӕт скъолатӕй, фыццагӕй цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, стӕй кӕй фӕнды, уыдон. Равдыстытӕ уагъд цӕудзысты бон ӕртӕ хатты, фарастӕм январмӕ. Четкъоты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.